kana di pengunjunan nama nauni persahitan tatap masudenai sa patoguma rohana mangunduk konsi taunonna asamar parbuei asamar parbuei jala damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati doh pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom amanginang, selamat pagi, selamat hari Minggu, dan selamat bersuka cita. Amanginang, kita sudah masuk di minggu pertama di bulan September, minggu pasapuluh hodung Trinitatis. 8 bulan sudah kita jalani kehidupan di Masehi 2023. Dan 9 bulan sudah kita jalani kalender gerejawi. Sampai saat ini, marilah kita bersaksi bahwa Tuhan senantiasa menyertai setiap langkah kehidupan kita. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah. Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit, penyakit, dan pergumulan. Tang yang nabi, Tuhan totong nama rorok daging nang totimuna. Amanginang, mari tetap senantiasa hidup di dalam doa syafaat, sembari memuji Tuhan. Dan di minggu hari ini, mari kita dengarkan kabar sukacita untuk kita. 2 Korintus ayat 1 sahatu ayat 7. Alai hupabotohon hami matuhamu akkadongan asini rohani debata nanilehon naitu akkahurian na di Makedonia. Ai antik pe di bagasan pangujunan dohot haporsuhon godang nasida. Dihorhon halalas di rohan nasida na sumurung akup ni sukot ni hinapugus nasida do habasaon na lumobi. Huhatidakod do naung dilehon nasida nasa na terpatupasa. Lobi tahesian guguna, jalasian lomona do. Gogodo diapoy nasida hami, jala dipangido asiniroha. Ima nanaing gabe parsidohot mangrupi akka nabariye. Jala gumodang sian nahu hirim hami. Tung dirina do dilehon nasida parjulut tutuhani. Dungitu hami mangihuton lomo ni rohani debata. Gabe huapoi hami si Titus. Asalaos di paujung di tonga-tonga muna ulaon asini rohaon. Songon naong pinukanay. Alai songon hasurungam muna di nasaluhut. Di haporsyaon. Di hata. Di parbinotoan. Di nasa haringganson. Di pakkaholongi muna di hami. Naing songoni mahasurungam muna. Nang diulaon asini rohaon. Ido hata nitu hata. Bapak Ibu Saudara-saudara, firman yang luar biasa, kabar sukacita untuk kita di minggu hari ini. Baik juga tertulis di epistel 2 Kronika 2 Tawarik 9 ayat 1 sampai 8. Senada dengan khotbah minggu di tanggal 13 Agustus ya. Kalau di 13 Agustus kita disapa oleh sebuah firman yang menonjolkan dua karakter, yaitu Yusuf dan seorang kepala perwira. Dan di minggu hari ini kita ditonjolkan juga dua karakter yang patut kita tiru, yaitu Ratu dari Selatan yang membawa persembahan, yang membawa bantuan, yang membawa hadiah bagi Raja Salomo. Dan di Evangelium hari ini ditonjolkan karakter jemaat di Makedonia kepada jemaat di Korintus. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Takas di bagasan turpuk sadarion songo dia karakter ni jemaat Makedonia yang suka memberi dan yang mau membantu para orang-orang kudus. Dan di teks ini jelas di Bible dikatakan
asiasi bantuan tu Huria Jerusalem. Jala surung-surung ni Huria Makedonia, takas di hati dakon Apostel Paulus tu Huria Korin. Ai antik pe di bagasan pangujunat dohot haporsuhon godang nasida, di horhon halalas ni rohan nasida na sumurung akup ni sukot ni hina pogos nasida do habasaon na lumobi. Luar biasa amanginang. Dalam program Eksatetek Peduli Gereja HKBP, kami membuat suatu moto, unang jolo mamora asa marsilehon lehon, alaidang sedat marsilehon lehon ala suada sibaenon, dangala ni godangna, las ni roha mangalehon, ido situhuna. Contoh yang patut kita tiru dalam kehidupan kita manginang. Ayo do si patah hapugo summi. Haporsuhummi dibahiko manudati asiasi, manudati pangurupion nanaing pasahatom mutuah kadongamu. Sering sekali kita manusia menjadikan kesusahan kita, pergumulan kita, bahkan kemiskinan yang ada pada kita sebagai alasan untuk tidak mau memberi, untuk tidak mau membantu. Maka tadi saya katakan, karakter jemaat Makedonia dan juga sebagaimana diwartakan dalam epistel hari ini, patut kita contoh. Unang jolo mamora, asa marsilehon lehon. Alay molotung mamora peho, songon silehon lehon na pinasaha ni Ratu Sheba tu Raja Salomo. Pasahak ma di bagasan las ni roha mardongan biar mida debata. Alay molotung pe marpugos sonoaing didok roham. Engkau mengalami kesulitan ekonomi, engkau mengalami banyak pergumulan, banyak tantangan. Jangan jadikan alasan untuk tidak mau membantu, untuk tidak mau memberi. Amanginang, dipatuduhon turpuk sadarion, bereng mah Huria Makedonia, beriada takas di hati dakon Apostel Paulus, hina pogos nasida, nang pedi bagasan haporsuhon, nang pedi bagasan sitaonon hapogoson, alai marsurung-surung donasida. Olo donasida mangurupi akan nabadieng, olo donasida mangurupi akapar barita nauli, asa totong marlojong hata ni Tuhani, dia kapar dalanan ni pakubasion, ditongan ni Huria, nang didia pehita maringanan. Amanginang, tak terselami kasih Tuhan. Banyak berkat kita terima. Alai unang matutu makolito di silehon-lehon ni debatana tuhoi. Dia kana ditupahi debataho marhadu maon, marhadameon, marhademahon. Engkau sejahtera, hidupmu diberkati. Mari amanginang, jadikan berkat itu menjadi saluran berkat untuk senantiasa mau membantu, mau memberi. Apalagi orang-orang yang sedang berkesusahan. Alai sahalinari mau lodungpe ya songon Huria Makedonia kita tiak kamenak sedo honon masing-masing mungkin adong bedu paru kilota alai unang ma paru kiloni unang masih taunoni tabahen gabi alasan dihita. Amanginang ini sering sekali terjadi dalam kehidupan kita. Dangalan ni godangna ia ai satete nauti doenin na bukwedeta. Alai molo say manetek, molo sude hita, pasahaton, molo sude hita olo mangurupi. Totu balgama pakorhona. Aidang holat tu sahalak, ay molo holat sahalak mangurupi. Totu amanginang hurang duguguna. Alai juk ni dokon ni lehonak kaparmahanion. Molo tabay bilang-bilang ni parhebengon sinuain. Molo tung 20.000 pe, hali 10 halak nunga sadia. Molo 50.000 pe natarlehok ko, hali 20 halak nunga sadia. Ima pakorhon ni hasadaon, ima pakorhon ni rohan na saya totong manada asi di rohan ni dibata di pardalanan ningoluta. Bapak Ibu Saudara-saudara, mari kita contoh karakter yang ditunjukkan oleh Alkitab bagi kita. Yesus Kristus Tuhan kita adalah Tuhan yang luar biasa. Yang senantiasa memberkati setiap langkahmu, memberkati hidupmu. Maka ajarkanlah juga kepada anak cucumu, agar mereka juga ikut aktif
untuk mau membantu para hamba-hamba Tuhan, mau membantu orang yang miskin, orang yang susah, dan lain sebagainya. Di pasu-pasu tu hatta mahamu amanginang. Molo tungadong piak kasih tonon, totong mamartangyang. Molo tungadong piak kasahit, totong mahita, mangidua sini rohan ibadah. Akan namarlas ni roha, di parrohai mahamu maddo mauliate. Huhut patuduhon habulation ni roha muna. Tuhan memberkati amanginang. Tadi ho buku di nomor 710 ayat 1 doho ayat 3. Di nama molu sandok ngoruhon, godo na marsagale. Boan sinondang tuna holomi, asa margogo muse. Bahen maau marhitean, pasu-pasu mabaw mai. Ale Tuhaku patu pamaaf, bain pasu-pasu tudongan sude. Ulana dengan tuhalak sude, songon binana tuhong. Ingot urupi luhut nagale, gabe parholong mahong. Bahen maahu parhitean, pasu-pasu mabaur mai. Ale Tuhaku patu pamaaf, main pasu-pasu tudongan sude. Bain pasu-pasu tudongan sude. Diparbadiai divatasi pardame mahamu gabi sundenggan, jala diramoti marohan ang pikiran muna iya soha surahan. Sahak rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Amin.